sim ding ti len sim cia lo e. Pakhat te a thil thu run sim aw ti cu, a ziang thu bik ah ka sim ke a. Bahututa. Bahututa. Christmas. Hmannak ah, tui pakhat cio kan nunnak ah kan ruah ding i ka duhmi cu Khrihfa kan sinak in hi America kan thlen hnu thawn tahṭhim sehla, America thleng ah hin, Pathian fate kan si hnu hi Malaysia sin, Kawlram sin Malaysia kan rai tawk, America kan thlen thawn tahṭhim bang sehla. America ram i lennak le ṭhatnak taktak hi minung tampi cun kan tep ban lo ti sehla. A mal bik, America ram ah cun a mal bik in inn hi carpet um ding i, hi ke ti ṭha um ding i, air condition le heater um ding ti hi a coya tan man ni si. Inn san theimi hmuahhmuah cumi cu um tengteng ding timi si. Culah cun minung umnak ding paohpaoh ah hin cumi cu kan zaten kan tep thluh kan ti ding in. Cun hnaṭuan kan nei lo le coya nih food stamp bawmnak kan ngah thei, tui 200 an thum zo maw ka thei lo, 200 si khan. Cutikah 200 kan ngah cun 50 kan ngah khalen voksa le arsa khop tak i ei thei si. Cui tlunah in America ram ah hin a khun i refugee ra pawl hi an citizen vek tluk in, khun i kan nei ṭheh. A coya hlawknak seh, hnaṭuannak seh, sipuai tuahnak ding khalah hlawknak tampi um i. Cutikah voi tampi cu America kan thlen hnu ah in, khi a minimum, a niam bik a khun i kan ti men ding America ram ah. Nu le pa kum 40 kim zo hnu hrangah cun le zir hi a har. Asinain mino te hrangah cun zir ding tampi um. Tui, training tete, vocational training an ti, thla 3 ah subject ngah theimi, thla 6 ah ngah theimi ti vek. Cun ṭong tla hi nan zir duh le cu thiam thei lo ding zong kan lo. Cun America kan thleng hmaisa 2008 hrawng, 9 hrawng ah cun Mirang ṭong tla ka rak zir ṭheu kan in tla. Cun zirnak ca tla ka lak in ka print i CD kha pahnih ka tuahmi kha Mirang ṭong Lai ṭong tu kha kan in kha CD a duhduh kha lak thei lo si. Ca kha ka print ṭheu i. Naute suak thla pek khi ṭong fang kan man thiam lo. Ziang an thiam, naute an thiam hmaisa bik cu. An kai suakmi kha. Ṭah lawng si lo maw? Ka nu ka pa ti man thiam lo. Asinain kum 3 sungah cun ṭong an thiam thei si lo maw? America ram ah kum 3 kan um i Mirang ṭong ka thiam lo nan ti le zohman maw si ding nan nei lo. Nanmah hrilnak, duh hrilnak si. Amah kan American vek hi thiam so cu har deuh khi cu maw, latpek pa pawl ti lo cu. An ti cu. Ti lo cu American vek cu an aw khi a dang i si. Cun ah kei ta India ram ah kum 6 tlawng kainak kum ziat sungah kum 5 full time tlawng rak kai si campus ah. Mirang ṭong hi in kum 10 lai tlawng kai hnu khalah a coya hna ka ṭuan lai tlawng, midum nu ka bia i khalam phone ka bia rero i. Mirang ṭong thiam an um maw ka bia deuh i rak ti. Mirang ṭong ka ṭong le. Ok, tla Mirang ṭong thiam ka bia deuh ve si ka ti. Ti san cu kei khal kha ka ṭong an thei thei lo hrekhat in. Khami kha thiam thluh tengteng kha ṭul si lo in. Kanmah nitin te kan nunnak he ṭulmi kan bill siar thei ding fangfang cu zohkhan kan thiam thei. Thiam thei lo kan lo. Nikhat ah ṭong fangkhat hman nan thiam si le cu, kum khat ah ṭong fang 365 nan thiam ding. Ṭong tluan hi zarh khat ah pakhat thiam tum uhla, kum khat ah 152 mi ṭong tluan 50 na thiam si len Mirang ṭong hi na duhduh na ṭong thei ti si. Kum khat sungah cun Mirang ṭong hi a thiam nan tum tak ruangah nan thiam thei nan zate. Cu nan ruan khan lo men si, thiam thei lo nan lo. Cun kanmai duh hrilnak si. Cun ah cun hnaṭuan siaunak ah, hnaṭuannak ah tui ding to ti vek, himi va ṭuan aw, khami ṭuan aw, ka paih paih lo, keimah ṭuan ding si si lo ti vek men fangfang kha cu kan zaten kan thiam thei thluh. Cun ah nan thiam ding kha ka lo forh pek deuh si cu. Leitlun nunnak si. Cun ah cun hitawk ram ah kan thih tiang kan um ding, Jesuh rat lo i lo le maw? Rat lo i le lungawi thiau la. Cun ah cun nan thiam thei thluh ding kha, cun ah tui kan rualpi pawl Guam ihsi ra 2002 hrawng i ra khi. A hrekkhat cun na thlen piak Mirang ṭong thiam lo len len. Engineer nu tla kei tla ṭong ka rak leh sak i hmaisa cun. An ṭong kan leh sak rero i sikhan an feh khle, khuitawk an feh khle, cuti leh sak cawp rero kha tu anmah mi ṭong leh sak tu an cang. An zir ruangah, an zuam ruangah si. Cudah cun nan zuam ding hi ka lo ko duh zet. A hmaisa ṭong maw? Hi tawk America ram ah. Cun nuntu khuasak dan ding hi a caan caan cu ka run upa tla meeting kan tuah le hi downtown hotel sang ti vek la va tuah sila, kum cu voi khat tal kan tuah le ṭha ding ka zum. Kannih cu Regency le hi biakinn hnaṭuannak khi, Bright Point ti vek khi Foxconn kan hleh kai, cumi te lawng kan hleh kai ring cu. Cunah cun Indianapolis ah hin America ram hi a lennak taktak ṭhatnak hi a sung va luh lo le lenglam zoh le thei thei lo. Malaysia hman ropi sawn nan ruat ding tampi cun. Kuala Lumpur ka va hmu i ropi lo, khuapi cun si. A inn lam ah cun. America a sung i an system pawl hi a san dan hi cu leitlun pumpi ah America tluk tu nan hrih lo leitlun pumpi. A cozah hnaṭuan dan, an set up dan, company pawl hna an ṭuan dan pawl hi, hi khal hi lihla ding tampi um. Cunah cun, tui kan i Kohhran hi lihla zi ta cu kan feh cak zet, mino te Governor House ti vek pawl, cun, tui tlawng lam khuasung i, a ṭha deuh deuh. Cui tlun an mino cathiam thiam deuh tla cu nan sik un sa cun tikcu nan pek thei keimah khal tampi lo lihla pi duh. Cozah ziatin hna an ṭuan i company ziatin hna an ṭuan ti pawl khi. Hi tawk ah ka thei tuk tinak si lo. America ram ah tlawng rak kai hmasa ka si tikah ka theimi hmuahhmuah khi A to Z nan hrangah nan thei duhmi cu, ka theih lomi hman kha nan thei duhmi cu kan hawl tlang ding kha ti, kan hawl tlang ding kha ka duhmi si. Cunah mino te pawl tla cu kum 40 nuai, kum 30 tlu lam khan san si le Kawlram ah ca ziangmaw cin nan thiam cu pawl cu ṭhansonak tampi hi tawk ram i a nuammi, a ṭhami, a hlawkmi kha hlawkpi thei ding hi Pathian i thluasuah pekmi si. Rawl kan suan tla le caan caan cu hi tukum thar tla cu potluck ti vek kan suan le Lai rawl voksa lai suan lawnglawng kha suang loin hi Mirang rawl vek tla suang zir seh lo maw cio in. Cuvek tla kha rak keng cio seh inn tinten. Support pawl in Italian rawl ti vek, cun Meridian veng pawl in, French rawl ti vek maw, cun sin Regency pawl in Mexican rawl ti vek kha, Spanish rawl ti vek. Khatin a veng veng tla miphun dang rawl tla khi recipe khi ca cok zoi suan thei cu kan fapa te ti ni hman in, Italy rawl maw zak in suan si khi arsa khi ca zoi ci vial men si. A zaten mah suan vek cak ci thaw tuk kan suang kan ei. Khavek khan khi a ram i ṭhansonak America ram i a hlawknak ṭhatnak lam khi tampi kan zir le ṭha. Cun, tindan hi kan paih lo zet ti minung tampi cun, tui kan dung lai tla kha hi, Amara zak tiang an u rual te kha. Khawm ṭheh ah khan tindan tla nai 30, minute 30 sung tindan vek kan pe. Khi khi tampi ṭhanso lam khi kan zir le si len, tampi hmailam ah ṭhansonak ding America ram a um. Cunah i innsungsang ah cun Pathian thluasuah pe Laimi pawl hi Carol Shrinking vak pawl ta inn kan va zoh tikah keimah ta nan inn cu ka lo hmu tluk ko i kan zuam nasa lung a um zet. Tui American i middle class pawl kan ti men ding kan veng pawl minung tampi khi an inn va lut awla Laimi pawl inn tluk lo lawnglawng tampi si. Inn nan hmuhmi kan veng pawl khi maw? An innsung thilri an retmi pawl, TV an neihmi pawl, tulai tiang TV tum piopio hmangmi tampi an um lai Mirang pawl. Kan i Laimi inn ah cun flat lawnglawng si thlang cu maw? Si lo, inn a bik inn nei pawl, inn khi apartment um kha si len. Cun sofa mawi zet kan nei ṭheh. Cunah cun khi kan inn umdan pawl hi America ram i tui middle class kan ti men i kanmah area pawl i minung um kan si. Cunah a ṭha zet. Kan zuam. Cun nuntu khuasak dan, pawlkom awk dan khalah hin, tampi ṭhanso cu kan ṭul lai. Tui, fimkhur ṭulmi tete cu tampi um kha pawl cu community pawl in ca tla rak suah lai ding i kha ṭha tein nan rak lihla a ṭha. Kan umnak khua i nunphung ziangvek si, kan umnak khua i an duh lomi ziangvek si ti khi kan zir ṭha zet. Cumi pawl ca rori tu khi community pawl kan suah zo i, Mirang an suak zo i, Kawl ṭong le Lai ṭong khal let thluh ding si kha khal kha biakinn tiang an ra ding i tindan thu lai. Cunah America ram ah hin, a thleng hrekkhat cu America ram rak thleng ah hin har fial fial in hrekkhat cu kan um. Har ti sehla sumpai kan har kan timi khi kan farah ruangah har si lo, thinlung lam ah ka rel maw? Cunah cun kan thinlung hi a har tuk. America ram tampi cu kan ei in a nom tluk in, kan umnak a nom tluk in kan thinlung a nuam lo. Cunah thinlung nuam zetin America ram ah hin, kiangkap ah ummi khal kohhran pakhat khal khi u le nau vek tlaihsan awknak kan zir vivo ṭul. Khi khualam ei thei aw cia lo. Cun kohhran upa tla kan dung lai kha zoh le zoh ka ti. Kohhran upa kum khat zik te veng khat an um i an inn an thei hrih lo cu e. Ka mangbang ngaingai kei cu khi. Kohhran upa ka ṭuan hlan si, tawk ah Laimi pawl hi, na 2003, 4 hrawng ah cun minung 200, 300 sing an ka thei lomi um lo. Hakha pawl khati kan si. Cun ah cun nan pawl a lo tuk, upa pawl tla, ti kohhran upa pawl. Kohhran upa pawl in kohhran upa pakhat i le inn sungah va zoh dah lo timi cu thil cang thei lo si lo lo, kohhran upa ṭuan in. Mino pawl tla nan si. Mino pakhat nan kohhran ah ra thleng timi nan thei i, umnak man nan thei dah lo, thlakhat hnuah cute in kan leng rik khui tawk a sum, inn number, phone number an sut ti ve, kohhran member pawl phone number in sut ti ve, mino hruaitu pawl vek tla a cang thei lo. Kan nundan standard khi ti, khi Lai khuate hman kan tluk lo ngai cu. Lai khuate khin tlangval pawl in Falam mikhual kan nei ti cun ai an khat thluh mai zan an thei thluh. Falam kan khua Falam mikhual kan nei ti cun tlangval nei zo maw, khui khua si, a hmel ṭha maw, ziang hna ṭuan an thei thluh. Kan tlangval lai cio kan si. Cunang in pi ka ton cio. Cun nu le pa pawl tla ni. Cunah cun kan nung lai kan Falam kan ni len tlan cingcing kan ti. Tlangval lengtu nei lo tlan san cingcing kan ti. Kan leng kho na. Duh ve lo. Kanmah hi kan khua kan nundan ding a sak rertu, khua kan din rertu kan si tikah kan tesinfa pawl ziatin um hai seh kan duh. Kan tesinfa pawl ziatin um hai seh ti kan duh timi kha kanmah tu kan umdan kan cek ci si. Khualam ah a hrekkhat cu hmun ṭha tla nan um ding ti. Hmun ṭha lawnglawng nan pawl awk hlet lo ringring sile nan fate lalpek pawl kha hmun ṭha lawng kom thlang ding cu.